Сабитӕ скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты цы уавӕрты хӕрынц? Ацы фарста тыхсын кӕны ӕрмӕст ныййарджыты нӕ, фӕлӕ фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджыты дӕр. Сывӕллӕтты хойрӕгты хӕрзхъӕддзинадмӕ алы хатт дӕр ис уӕлдай хъусдард. Республикӕйы рӕвдауӕндӕтты домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый специалисттимӕ иумӕ федта Дзӕдзойты Фатимӕ дӕр. Вот это раковина для мытья рук и остальные вот эти трехсекционная раковина с подводкой горячей воды, холодной, они необходимы. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты 46-ӕм рӕвдауӕндоны хӕрӕндон ифтонггонд у нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Уазалгӕнӕнтӕ, пецтӕ, вентиляцион системӕ, суанг уидыг ӕмӕ тӕбӕгъы онг алцыдӕр ног. Сабитӕн хӕрзад ӕмӕ хӕрзхъӕд хӕринӕгтӕ кӕнынӕн ам ис ӕппӕт уавӕртӕ. Сегодня на обед у нас суп с клёцками. Абон сабиты сихоры ис хъӕрмхуыпп, дзул, пылау, къабуска ӕмӕ уырыдзыйӕ салат ӕмӕ компот. Хӕринӕгтӕ хъуамӕ дзуапп дӕттой ӕппӕт санитарон-эпидемиологон домӕнтӕн. Уымӕ гӕсгӕ 10 бонмӕ меню снысан кӕнынц развӕлгъау. 46-ӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндон кусы райсомы 7 сахатӕй изӕры 7 сахатмӕ. Уый руаджы йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ боны дӕргъы бахӕрынц фондз хатты. Хӕрӕндоны кусынц ӕртӕ адӕймагӕй, дыууӕ повартӕ, иу та сын ӕххуыс чи кӕны, уый помощник повара чи хуыйны, уый. Абон бон нӕм ис 200 сывӕллоны. Хӕринаг дӕттыны фӕтк, йӕ бӕрц ӕмӕ хъӕугӕ витаминтӕй ӕххӕстад бӕрӕг кӕны хистӕр медицинон хо. Алцыдӕр хъуамӕ нысангонд цӕуа бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕтты. Вот завтрак я взяла пробу, проследила, чтобы технологический процесс не был нарушен. На вкус проверила и только после этого разрешила. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕрӕндонмӕ хойрӕгтӕ ласынц къуыри дыууӕ хатты. Сабиты хӕрды ӕрвылбон хъуамӕ уа дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ, дзидза ӕмӕ кӕсаг, стӕй ӕхсыры продукттӕ. Уыдон ӕнӕмӕнг пайда сты се нӕниздзинадӕн. Те критические точки, которые имеют место быть в любом пищеблоке, это и сырье, поступающее на пищеблок, это одна из критических точек, это и персонал, это и условия хранения пищевой продукции, условия транспортировки пищевой продукции, это и качество обработки обеденной и столовой посуды, и так далее, и так далее. Это все критические точки, которые в случае нарушения могут стать причиной возникновения каких-то пищевых отравлений. И, конечно же, это должно быть постоянным, под постоянным контролем, постоянным вниманием. Хойрӕгтӕй сабиты рӕвдауӕндӕттӕ ифтонг кӕны Дзӕуджыхъӕуы хойрӕгты комбинат сӕрмагонд транспортӕй пайда кӕнгӕйӕ. Ам алы хуызы продукттӕн дӕр ис йӕхи уазалгӕнӕн. Уымӕй уӕлдай дыууӕ цехы: кулинарон ӕмӕ кондитерон. Скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм арвитыны размӕ хойрӕгты хӕрзхъӕддзинад ӕнӕмӕнг сбӕлвырд кӕны инженер-технолог. Халсартӕ, адджинӕгтӕ, консервтӕ – алы продуктӕн дӕр хицӕн сӕрмагонд бынат. Продукт цӕмӕй конд у, уымӕ та уӕлдай цӕстдард. Каждое утро на комбинат привозят свежие овощи и фрукты, после чего мы нитратомером измеряем нормы нитратов, где показывают, в норме ли нитраты или нет. После чего, если содержание нитратов у нас в норме, мы принимаем товар. Хойрӕгты комбинаты генералон директор Челдыты Ольгайы ныхӕстӕм гӕсгӕ фылдӕр пайда кӕнынц бынӕттон кондады хойрӕгтӕй. Ахсджиаг у, цӕмӕй сывӕллӕтты хӕринаг уа ӕнӕ консерванттӕй. Афтӕ рӕзгӕ фӕлтӕр сабибонтӕй фӕстӕмӕ ахуыр сты пайдайаг хойрӕгтӕ хӕрыныл. На комбинате созданы Комбинаты ис ӕппӕт уавӕртӕ. Хойрӕгтӕ дӕр ӕвӕрд цӕуынц алыхуызон уазалгӕнӕнтӕ ӕмӕ бӕстыхӕйтты. Уый тыххӕй нӕ цӕст дарӕм уагӕвӕрдтӕм, нӕ сӕ халӕм. Районты сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты ацы хъуыддагыл кусынц ӕнӕхойрӕгты комбинаты ӕххуысӕй. Зӕгъӕм, Алханчурты хӕринаг сывӕллӕттӕн цӕттӕ кӕнынц сӕхӕдӕг. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм ацы хъуыддаджы къуылымпыдзинӕдтӕ нӕй. Фӕлӕ ис ӕндӕр фарста. Хӕрӕндоны кӕд хъӕугӕ мигӕнӕнтӕ ис, уӕддӕр у цалцӕггӕнинаг. Уӕвгӕ цалцӕг дӕр хъуыддаг кӕронмӕ нӕ аскъуыддзаг кӕндзӕн. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ис ӕртӕуӕладзыгон ӕмдзӕрӕны фыццаг уӕладзыгыл. Ахӕм сыхагдзинады та ис бирӕ зындзинӕдтӕ. Иумиаг бӕстыхайы кӕй стӕм, уый нын дӕтты нӕ уавӕртӕн, ну, зындзинӕдтӕ. Иумиаг дон, иумиаг канализаци, хӕтӕлтӕ, уыдон дӕр нын кӕддӕр атонынц уӕле ӕмӕ нӕ ремонт дӕр фехӕлы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы уаиккам хицӕн нӕй, уӕд уый бирӕ хуыздӕр у, фӕлӕ нын баныфс ӕвӕрдтой районы хицауад. Нырыккон ӕмӕ хицӕн бӕстыхай у сӕйраг бӕллиц. Цӕрджытӕ дӕр зӕрдӕ дарынц, сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндон тагъд рӕстӕг сӕ хъӕуы кӕй ӕрбынат кӕндзӕн, ууыл. Нырыккон царды уавӕртӕ та цӕмӕй сывӕллӕтты хӕринагыл ӕвзӕрырдӕм ма ахадой, уымӕ сӕ хъус дардзысты фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.